Dekat kok apa ini? Masjid ini. Alhamdulillah. Masya Allah. Di pas sepok TV ho. Kita jadi ipa gantang. Iyo, si gerobok ho di ipa kok. Di Tio apo di ipa? Iyo. Kita ja di ipa gantang. Rumah sakit. Ah, rumah sakit di ipa. Ya. Siti Khadijah. Siti Khadijah. Di ipa pok nana. Kilometer 7. Ah, waduh. Enak rasit saya kilometer 7. Kita jadi Palembang. CCTV sini di ipa? CCTV ho di ipa apo nah? Enggak. Jauh pok nah ajak ja. Di Tio sudo. CCTV ho. Lena lagi todoku memang di Tio. Di Tio ku moreng sudo, kita jadi Palembang. Pirang jam jak Tio ku Palembang? Iyo. Kerasain banyak jemur. Dia aku lagi penyai. Di belakang-belakang. Yo. Ngapi cak musim nyai ko? Ya mak pandai mamandai hama. Kangen menggali. Api niku kebutuhan umak. Kok kata mak bik nini? Kok telepon be. Iya.